أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Ketahui oleh kamu bahwa asal-asal agama Islam itu atau modal dari agama Islam itu yaitulah mengetahui atau mengenal akan Tuhan yang disambah. Sebelum membuat ibadat kepadanya Allah itu. Barang siapa berdagang ada modal. Apabila tidak ada modal, tidak bisa berdagang. Jadi sekadar modalnya, sekadar itulah dia mendapat akan faedah atau laba keuntungan apabila betul-betul melaksanakannya. Maksudnya sakadar ilmu ma'rifatnya kepada Allah dan dia melaksanakan ma'rifat itu bersungguh-sungguh, sekadar itulah dia diberi Allah Ta'ala laba keuntungan dunia dan akhirat. Ikhlasnya tinggi. Sabar, syukur, tawakal, ridhonya tinggi. Husnudzan kepada Allah dan kepada hambanya tinggi. Tafwid dan taslimnya kepada Allah tinggi. Rasa penjahat-jahatnya daripada semua makhluk sehingga iblis. Dia merasa dirinya lebih jahat dari iblis, dari Fir'aun, dan dari lain-lainnya. Itu tawadhu. Semua itu adalah hasil daripada ilmu ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka barang siapa mengetahui yang demikian, tidak ada lagi jalannya hanya mencari tambahan modal. Ilmu-ilmu yang lain, fikih, tasawuf, dan yang lain ilmu alat, rezeki dan pangkat dan lain-lainnya, itu semua adalah keuntungan. Arwah ayah pernah dan sering mengatakan kepada kita, jangan lupa bahwa modal kita selama di dunia ini yang penting 20, wujud sampai mutakalliman. Apapun pekerjaan kita, baik ibadah maupun adat, namun modal jangan kurang dari 20 itu. Apabila modal kurang, niscaya kita repot. Kalau orang modal ma'rifatnya kurang, fikihnya banyak, dia melaksanakan amal fikih kada bisa ikhlas sempurna. Pada situlah firman Allah Ta'ala, الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Banyak hamba-hamba Allah yang sesat jalan, tapi mereka menganggap bahwa mereka paling bagus. Sulit bagi orang yang merasa bagus untuk memperbagus, karena dia udah merasa bagus. Yang bisa memperbaiki itu orang yang merasa rusak. Tertipu dia karena ma'rifatnya tidak diperhatikan. Oleh sebab itu, 13 tahun junjungan kita dan urang-urang mata kita dan ruh kita dan alam semesta, bahkan wujud kita dan alam semesta Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wasallam, 13 tahun menyampaikan perintah Allah kepada dirinya dan kepada alam semesta masalah sifat 20 atau keimanan di Makkatul Mukarramah. Adapun yang lain daripada ilmu, yaitu zikir dan lainnya, hanya menunjukkan bahwa sangat pentingnya ilmu makrifat. Ayat-ayat yang menunjukkan ilmu makrifat sangat banyak dari ayat-ayat yang lain-lain. Kalau kita baca tafsir secara sedikit, walaupun memakai waktu yang panjang, niscaya hasilnya. Demikian menyinggung masalah susunan dan kita kalampayan. Kalau kita perhatikan tadi dalam muhtadin itu, masalah urutan datang bacanya, tapi masalah ibadah itu yang paling banyak menunjukkan bahwa beliau itu Itu bujur-bujur sahih menurut hukum Allah. Karena adanya sudah jelas dan terang dan terperinci masalah air. Syarif Hidayatullah Cirebon, Maulana Malik Ibrahim Tuban, Maulana Ishaq, Maulana Hasanuddin Bantan, Maulana Ahmad Rahmatullah Ampel, dan lain-lainnya. Delapan itu cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lahmuhu wa damuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Darah dagingnya Rasulullah. Darah dagingnya Rasulullah. Apabila cucu-cucu Rasulullah mengetahui bahwa dirinya adalah darah daging Rasulullah, niscaya inya itu menghormatkan kebersihan diri. Kebersihan luar maklum, yaitu dengan menyalahi syariat. Kebersihan di dalam, jangan ada tertegur dan lain-lainnya. Allah Ta'ala masalah Ahlul Bait. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Bukan Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam termasuk istrinya membersihkan mereka itu. Dan عنكم الرجس أهل البيت. Sana ada tiga celengan. Satu celengan daripada bubuhan Al-Aidarus. Satu celengan daripada bubuhan pemerintah daerah. Satu celengan daripada bubuhan jiran tetangga. Coba kalau dipikirkan, semua nang tiga itu ada isinya, urang ziarah membuati duit. Padahal samunyaan nang wayah ini kada pernah badapat dan mangaji dan manulungi wan sidin bahari. Hanya mangaut duitnya aja. Coba pikirkan, Allah memberikan rezeki kepada orang sekarang melewat almarhum Habib Husin Al-Idrus Luar Batang. Wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan yuhfadul aulad wa auladul aulad bi ta'atil ajdad. Wallahu yatawalla salihin wa huwa yatawalla salihin. Nyata di mata kita berataan atawa di talinga mandangar habar. Apakah nang kita lihat lawan mata atau kita dangar dengan telinga atau dengan kedua anggota itu menjadi contoh bagi kita untuk menurut beliau? Beliau dasarnya hanya satu, tidak mencari sahabat selain dari kakeknya, karena kakeknya ini adalah seorang wali besar. Di dalam pikiran beliau, kira-kira kalau mencari kawan manusia, kakiku ini manusia jua, kai ini manusia jua, malah lain dari urang banyak. Kada mahurupakan kai lawan presiden, kada mahurupakan kai ini lawan menteri keuangan, kada mahurupakan kai ini lawan ulama-ulama lain. Jadi sidin bulat memilih kai aja. Di mana kai, di situ beliau. Allah Ta'ala telah menyatakan lewat Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari di awal juz kedua. Subhana man lam yaj'alid dalil ala awliyaihi illa min haitsu dalil alaihi wa lam yusil ilaihim atawa yuwassil ilaihim illa man arada an yuwassilahu ilaihi. Maksudnya, Tuhan kada mambukaakan karamat wali kepada seseorang. Urang kada bisa merasakan karamat wali kacawali nang wali jua. Si lakinya wali, bininya kada wali, kada merasa karamat laki. Padahal karamat laki itu dimakan, diminum, dipakainya. Tapi kalau inya balum derajat wali, bininya sendiri kada merasa. Abu Jahal sazaman lawan Nabi, gugur dalam sumur, diangkat oleh Nabi, kada merasa kebaikan Nabi. Bahkan Nabi didustainya. Muhammad, saksiakan berataan kawan unda, lamun Muhammad maangkat unda dari sumur ini, unda handak baiman. Pahnya taangkat ke atas, baluman duduk masih badiri ja lagi. Dasar nyawa Muhammad aja. Karena inya kada terbuka hatinya. Demikianlah kita-kita ini. Apabila balum terbuka hati, walaupun nang di higa awak ini wali, kita kada merasa berkatnya. Lalu hormat dan cinta kasihnya dan maasi atawa takutannya pun kada ada jua. Karena memang kada tahu. Urang tuha tahu lawan ular, melihat ular bukah. Kananak kada tahu lawan ular, harau dikacaknya. Karena inya kada tahu. Jadi kalau sudah Tuhan membukakan lawan kita satu khususiat wali, luar biasa. Menunjukkan kita sudah termasuk jamaah mereka. Kada termasuk golongan daun pisang, yaitu kelelawar. Ini rami kalu golongan nah. Pemilu nang akan datang mungkin 75 labih golongan. Jadi begini, kada batu aja nang bepartai. Kan urang bejualan batu tu bepartai, ya kalo lah. Wahini urang mencari duit pun bepartai jua. Tujuannya kada lain daripada duit. Kamubtaghi jahin wa malan, manahok. Lamun tujuan sudah duit, kada mikirakan lawan urang nang kada sing duitan. Bujur kada? Coba dangarakan, adalah mikirakan nang kada makan sahari, kada makan 2 hari, adalah inya mikirakan. Inya mikirakan dimapa supaya unda dapat kursi, rupanya kada duduk lagi banar tu, Pak. Marabutakan kursi aja. Kada memikirakan sama sekali sumpah jabatan. Mausahakan samaksimal mungkin atawa sahasam kamal mungkin untuk kesejahteraan rakyat walaupun sorong sangsara. Tapi nang sabaliknya terjadi, sorong nang nyaman-nyaman, rakyat biar sangsara. Namun sudah makrifat kepada Allah kadada, maka kerjanya nang kaya itulah. Oleh sebab itu, tanya aja riwayat hidupnya urang kaya itu, pasti kada pernah sekolah agama. Adapun Rasulullah dan sahabatnya khalifah yang ampat, kemudian disambung nang di bawahnya, semua agama kuat dulu, baru mencapai derajat atawa pangkat. Jadi dasarnya agama. Lalu pangkatnya itu digunakan gasan memperjuangkan agama. Dalas hancur awak, asal agama nang lantar, itu urang bahari. Lamun nang anak cucu nang wayah ini, biar hancur agama asal dapat duit. Naudzubillah min dzalik. Coba lihat, Nabi Musa lawan Nabi Harun disuruh Allah Ta'ala maju membojok lawan Fir'aun supaya mau mengerti makrifat akan Allah. Kata Allah, "Idzhaba ila Fir'aun innahu thagha." Musa dan Harun, nyawa unda perintah berangkat mendatangi Fir'aun. Inya sudah limpat zalimnya. Faqula lahu qawlan layyinan, maka caranya nyawa bapander itu adalah lunak dan lembut, jangan keras. La'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Siapa tahu inya itu sadar, siapa tahu inya itu merasa takut. Di ayat lain Tuhan menyatakan, ujar Nabi Musa, "Ya Allah, maaf, ulun kada kawa bapander lawan Fir'aun, bukan takutan, karena ulun ini kurang bagus bapander. Nang paling bagus bapander adalah dangsanak ulun Harun. Huwa afsahu minni lisana. Fa arsilhu ma'iya rid'an yusaddiquni." Harun ja kena nang bapander. Coba ini peraturan. Jadi kalau handak bapander di masyarakat, baik jadi imam, baik tukang doa dan selainnya, fasih dulu membaca huruf. Kalau nang kurang fasih, lihat Nabi Musa tahu diri mundur. Supaya fasih, karena itu bisa diusahakan, belajar. Oleh sebab itu, kalau kita ambil kias di dalam hadis Nabi, "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah." Paling bagus daripada kamu umatku, urang nang balajar Quran, man ta'allamal Qur'an, Ta'allama tu asalnya yata'allamu, ya kalo? Ya kalo? Tata'allama, ya kan? Urang nang balajar Quran, wa 'allama, dan malajarakan. Coba lihat, balajar dan malajarakan. Karena ada sabahagian nang malajari Quran dan sorongnya kada balajar lagi. Di sini sudah saparuh sombongnya. Sudah jadi guru Quran, kada mau lagi jadi murid. Murid Quran jua. Padahal bagus banar. Sabahagian waktu jadi murid, balajar lawan guru nang tabagus lagi pada sorong, sabahagian waktu malajari lawan urang. Karena pasti ada kakurangannya. Manyambat roka, ilatnya kada bagantar. Manyambat ghain ka luput atau kada sampurna, jadi ain, maghdu, maghdu. Manyambat dal ka jadi saparu dot, bukan sampurna dotnya, saparu aja. Maghdubi alaihim waladdallin, saparu aja tu, istitolahnya saparu ilat, kada sapanjangan pinggir nang basubalahan. Jadi guru sudah Quran, tapi kada mau lagi jadi murid, saparu sombong sudah. Sedangkan menuntut ilmu ini minal mahdi ilal lahdi. Ada nang sombongnya lagi, kalau sudah murid kada boleh keluar siang malam, di rumah aja, artinya di sekolahan aja. Kada boleh keluar, kada boleh lalu keluar. Artinya menganggap bahwa dirinya itu sanggup maajar semunyaan agama. Buktinya ditahan muridnya keluar belajar. Sedangkan al-hikmah dhallatul mu'min haitsuma wajadaha akhadhaha. Ilmu itu adalah benda orang beriman nang kehilangan, nang kececeran. Di mana adanya, inya ambil. Jadi dikunci. Itu pun separuh sombong. Macam apa handak dapat berkat ilmu, apalagi bakaramat, lamun sudah nang pamimpinnya satangah sombong. Ini semua akibat kadada syekh murabbi mursyid. Balum lagi dipimpin syekh murabbi mursyid, sudah menjadi kepala pesantren. Balum lagi bisi murabbi mursyid, sudah menjadi kepala guru, dan sebagainya. Jadi istilahnya kada pengawas. Lalu rusak saya bertanya. Ya, mudah-mudahan segala kata-kata hikmah yang kita sampaikan tadi menjadi renungan kita setiap masa. Sambungan daripada hikam tadi lagi. Walam yuwassil ilaihim illa man arada an yuwassilahu ilaih. Allah tidak mendapatakan seseorang kepada waliullah kecuali orang yang didapatakan kepada wali itu bakal jadi wali jua. Siang badapat, malam badapat. Mahadangi isuk rasa lawas banar. Limbahnya isuk mahadangi kena malam rasa lawas banar. Handak badapat tu pang, handak rancak badapat. Itu cagar jadi wali jua. Lamun nang sudah cungkung-cungkung wali, dikiau pulang supaya datang baelang kada hakun. Diundang pulang makan baimbai. Haur jar, ulun ada tamu urusan cinta. Dasar inya dasar kada mau, walaupun darah dagingnya atau kulawarganya. Dasar handak luput jua. Alhamdulillah, Fadlan anak marinaku Acil Siti mau manarusakan kitab sampai umpat mandaniakan di Darussalam. Fadli anak marinaku jua manarusakan jua. Emrani anak marinaku jua. Alhamdulillah. Jadi nang dalam kubur nitu tah, insya Allah lapang aja malihat sikung barang anak. Nang mamingkuti kitab ini kada nang mamingkuti linggis saja. Jangankan anak nang bapangatahuan agama, urang di sini nantu dah bapangatahuan agama, kada tahu lagi ya. Ya. Pina kaimuhan banar, sakali ditakuni ulih nang bini, "Kanapa ikam pina kaimuhan?" Ujar nang laki, "Aku pang batakun, ikam pina kaimuhan banar kanapa?" "Ikam dulu, ikam dulu, ikam dulu, ikam dulu, kada sing guringan nang kaya ini." Ayo nah, kita batulis saja. Lalu badadua manulis, sakalinya banyak banar urang handak maambil laki lawan minantu kita, sakalinya kita ampun anak. Kawin lawan anak kita, sama tulisannya badadua nang bini lawan laki sama. Bah dimapa bagawi ya, bilang kita aja. Kalau pulang olehan pulang anak bini-bini, olehan pulang nang wali jua pulang minantu, kalau sakalinya mati badadua. Wassalam. Mun takana nang sakali nang sabutingnya sakit banar. Gembira laki bini, kenapa? Karena kita baminantu anak. Ada kisah namanya, kisah Ami. Ini bukan Habib, Ami. Arab biasa aja, Badawi. Bis nang ganal tu kan ikam malihat kalau di ka Madinah, ka Makkah tu ganal kalau bisnya panjang lawak, tinggi ya kalau, no, buritnya babuka kalau, bamesin di burit, sekira dianginakan. Supir nitu asik banyanyinya di muka, isinya nang bini-bini hanyar baranak saikung kan anum tah. Iyalah. Duduk di tangah-tangah. Urang panatik. Kada handak parak supir. Mun batataran supir, kalau pina anu supirnya mata ka lain. Tu manyindir supir karajin ja. Katujuan bakawal babinian duduk. Kadinya pang ni kada manyindir, banyanyataan aja. Maaf, Pir lah. Jangan umpat manurunakan bala di Indonesia. Naik Ami, tinggi tapi basalawar kada di dalam. Tangan baju panjang kada tangannya. Ini kaya itu ciri khasnya urang jadi toke. Jadi nang bini-bini tadi malihat, nah, ada nang tuha ini, Arab tuha ini ada. Tapi kira-kira jar nang binian ni urang tuha ini kada apa-apa jua, aman aja. Sudah ya, biarakan ya, kada nang baturun pada bis dah. Jalan bis, manangis anaknya. Disapuninya kaya kapak, disapu minyak anu cap elang, disapu minyak telon, dan macam-macam, kada mau jua ampih. Sudah pak dikaluarakan anu nenen, lalu ampih manangis kalaparan. Mbah sudah manyusu kanyang, taguring. Kaya ikam jua, katanya kakanyangan tadi makan, nah, taguring di sini. Oh, tabengkok. Sangkan paham banar, daharakan sakalinya ngantuk. Tu ngarannya ne urang tuha main tambuni. Mudah. Umanya si bini-bini kauyuhan jalan jauh kalu Makkah Madinah, taguring jua. Kalapasan si anak nang lawan pentil, benimisan pentilnya. Si Ami nang tuha ini melihat, lu mamarak ya, mangunyut. Sasengot, ikam tahu ya sasengot Ami? Sasengot. Karena banyu susu. Bangun umanya, umanya kanana. Wah, hamuk, baarap ngarannya hamuk. Ujar Ami, kada. Kada handak napa-apai, kada. Mbah tu napa disasengot? Jawaban Ami, timbang-timbang mubazir. Aku tasarah ikam aja, dangar kisah ni musyahadahnya ke mana, tasarah lah. Kita balajar tauhid, jangan ka lain, musti ka asal kita, jangan handak di patangahan. Lagi kah? Banyak kisah Ami. Timbang-timbang mubazir. Masuk pada pembicaraan, kita disuruh di dunia ini, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tugas kita manyambah Allah. Arti manyambah itu mangarja suruh, manjauhi larangannya, luar dan dalam. Neta. Tapi manganal dulu lawan nang disambah, hanyar manyambah, bujur jua lah. Ha? Urang tah handak mambari salam bupati, tahu lawan bupati dulu. Jadi lalu ka situ, nah bupatinya di situ misalnya, matan tu lah. Yang mulia Bapak Bupati Kepala Daerah tingkat dua Banjarmasin, Guru Haji Abdul Muin Dalam Pagar. Ini kisah mulai ini sudah nanya, guru-guruan jadi bupati, jadi DPR, jadi gubernur, jadi panglima, jadi kapolda, jadi kapolres, jadi kepala Kodim, guru-guruan cagarnya. Aku aja lah. Oleh sebab itu belajar menembak dulu. Mun kada bisa menembak, kenapa? Mencapai pistol kubur. Kalau ya dicoba nang jadi guru pulang, nah jadi pejabat berataan guru terus. Pina mau jua anunya, korupsinya bertambah. Baulang tahun pun kada boleh. Iman dan takwa. Napa ini? Asa barat. Ngalih, ngalih duduk. Coba sebuting, kita belajar tauhidul af'al, wahdaniyah fil af'al. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah khaliqu kulli syai'in. Lalu sudah yakin bahwasanya nang lain daripada zat Allah itu sama lawan mati. Bagarak kada kawa, badiam kada kawa, apalagi mandiamakan manggarakakan. Bagarak sorongonan ya kada kawa, badiam sorongonan, apalagi manggarakakan mandiamakan kada kawa. Yakin nang ini, yakin. Nyaman nang hidup. Ujar urang sakarang kadada beban. Kadada beban. Coba lamunnya kada kaya itu. Manya ujan hari kaya tadi, nah ujan hari. Bah, ya kada usah dulu ujan, ya kena-kena aja pukul 10. Di hati ni ada di utak. Apalagi nang di utak. Kada baganangan lalu, jar Mikail. Aku di rumah tadi babaya handak turun sudah, rau ujan. Ujar dangsanakku Haji Rahmat, napa kaja, jaku biar tugas Mikail dulu, Jibril kena badudi. Jibril kan mambawa wahyu kalo, biar aja tugas Mikail, sakalinya mah sampai kamari balum duduk, Mikail mundur sudah. Nah, nya Jibril nang kapalanya, Mikail di bawah. Nang secoret aja, nang bintang ampat. Dahulu ikam lah di karaton, batuntung mulut tah makanan, batuntung makanan bapanderan, barokokan. Di antaranya Haji Jani, haru Haji Jani. Kalau Selong jauh kalo, urang tu basapeda aja. Sepeda nang batinjak ngitu, kada nang istri saya minta belikan bebek sama saya. Saya juga banyak punya bebek. Oh, bebek saya hebat, ada punya mesin, punya gigi. Bisa batelur enggak? Lain pahaman, nang ini bebek Yamaha, nang ini bebek itik. Nah, kada bisa nyambung. Itu iklan orang bajual Yamaha. Ada nang di mataku ni lain. Kalau sakit kepala, minum Bodrex. Nah, ini kacamatanya. Kacamata Dede Yusuf. Aduh. Mau berusuk pikirakan handak jua. Maajar urang kaya ini nah. Apabila ingat Allah khalaqakum wa ma ta'malun, kada apa-apa. Hanya nang didapati di dalam garak dan diam adalah pangrasaan. Rasa digarakakan urang, rasa didiamakan urang. Itu nang didapat, rasa. Karasaan banar, mulai di ujung rambut sampai di ujung kuku. Nang urang manggarakakan, mandiamakan tu urang. Lalu supan batatagih. Munnya kada kaitu, rasa inya nang mambaca Jawa Kabil, jar nang managih. Eh, Tuhan, jar. Udah satahun kami mambaca Jawa Kabil, kanapa balum sugih haja? Heeh. Apikah andika, jar. Apikah andika? Nita. Atau badustakah Nabi? Kan ujar Nabi, ya kalo, Suratul Waqiah, surah napa sugih. Itu kalo, kisahnya pulang kajadian ada urang nang laki-laki sugih, bisi anak ampat ikung, bujang-bujang, bini-bini, balum ada nang kawinnya. Habis duit dibariakannya, disadakahakannya lih nang sugih ngini. Ujar kulawarga dan kawanan, baapa dihabisakan anak ikam ni kan bini-bini, kaluar rumah bacari supan, apalagi bujang, kalu pina sangkan urang handak mandagangakan burit. Jadi ujar nang abahnya nini, abah si bini-bini nih, aku sudah ada dilajari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa maamalakan idza waqa'atil waqi'ah, lam yusibhu faqatun abadan. Kada bisa ditimpa oleh kapakiran selama-lamanya. Anakku nang baampat itu hafal sudah surah Idza Waqa'atil sasurahan, kadanya membaca lagi, hafal. Jadi aku kada baganang lagi nasib anakku itu, pasti urangnya kada susah. Ya, aku jadi wani mambariakan duit ni, habis dibariakan barataan. Ikam handak mencoba bagus ya. Kalau pina habis lalu. Dimapa lah nang anak nang ni, ija waqa'atil, ija waqa'atil, ija waqa'atil, ija waqa'atil. Kada bujur bacaan, memang sugih ya. Membacaan nang kaya itu mereka gin batukup telinga. Mati sidin nang ai. Habis umur lah. Sakalinya baimbai kawin kaampatnya, lakinya urang sugih barataan. Lamun laki nang sugih napa? Pada sanang nang bini. Makan daging terus siang malam kada ada tulangnya lagi. Mun takana ikan ini, iwak undang kapai nang dimakan, ra'aitus samakata hatta ra'saha wa buntutaha. Ayo, kapala lawan buntutnya masih undang kapai. Napa ikan? Ada kalau kisah nang undang kapai aja sudah kalau kisah kada. Mam, napa pap? Hari ini kita iwak napa? Undang kapai aja. Bilang hapus ini aja membapa atuknya. Sejuta unda bari duit lawan tadi, kenapa jadi undang kapai ditukarakan? Jaka undang galah di banang, ramania cancang-cancang. Iya kada? Hah? Lombok perawit? Nah, cacak ditawing. Kan cacak ditawing lagi ya. Cacak ditawing lagi belepak. Bisa aja nang burit ni mencari undang galah nang babanam ni. Diganang-ganang paguruan nang ai. Mun nyawa aja nang habang sasengot. Guru maka am. Pilih. Barang kirim kepada Nabi, nang kanyangnya parut sorong wahini kada kisah, tutuh ya. Batuntung makan, hapus ya. Kada ingat lagi lawan nang dari Nabi asalnya, dari nur Nabi lurungnya. Ingat lagi, ngalih ya. Kada kawa dipikirkan lagi sudah manusia ini sudah. Maka bapadah pintar pulang, nang bungul-bungul itu bapadah pintar, buktinya kada mangaji. Kan urang nang kada mangaji itu kan bapadah pintar. Ajaib bin ganjil. Nyaman banar perasaannya kalau urang masuk sahibul af'al tu nyaman. Baibadat itu kada bacampur lalu lawan kita nitu nah, kada bacampur lawan kita kada sama sekali. Uyuh pang jar, nah, itu kan karasaan nang ngaran manusia. A'rad basyariyah pasti ada. Nabi Muhammad gin maambil batu, maandak ka parut, marasa jua kalu lapar. Nah, ngaran manusia. Cara tadi nah, akibat darahku randah, drop turun 120 par 80, lalu lemas, artinya lamah urat lawan mauk. Dokter Surabaya kada tahu rupanya, atawa dibiarakannya aja. Nang darah turun ni dimapa? Dikurangi kah nginum penurun darahnya atawa ditambahi kah lagi? Kada, nang ngaran dokternya di Surabaya, namanya nang garing di sini. Ngalih ya urusannya. Nang garing di Sakumpul, nang maobati di Surabaya, ngalih ya. Maka dokternya di higa awak, umpat mangaji pulang. Banar apa? Jadi tahu persis dah apa yang terjadi. Kalau memang kita tahu bujur manfaat daripada seorang ulama Allah, apapun kita lapas demi tiwadak. Iya toh? Kalau tahu bujur manfaatnya, apapun dilapas. Kenapa kada bisa hilang di utak tuh? Banyak ada masalah kaya ini nah, ingat lawan Guru Sidin Ali. Muntung sini Guru Sidin Ali itu sambil berjalan-jalan tuh kelas kambing di sini. Kelas kambing, kelas kambing di sini. Ngalih kalau lamun kita takawal kambing. Uyuh nang buang tahinya aja. Di hidung bau tahinya, bau kamihnya. Maka sorang bakawan lawan bubuhan kambing, ngalih aja. Nang sorang kada baduit, kambing kada tahu. Sorang nang sakit kapala, inya kada duit. Lamun inya maka am kalaparan, ditinjaknya kita. Terpaksa turun ke tangah malam cariakan daun. Bah sudah sorang sakit, baunya guring aja. Kada kisah. Kan bisa melihat kambing tuh. Nggak bisa nginum. Bisa melihat kambing nginum. Paling takutan kambing turun banyu. Belum hujan tuh sudah sembunyinya. Tapi ya Allah, ucap bakamih. Mendesau kamihnya. Padahal kada minum banyu. Uyah banar aja diisapnya. Uyah babuku tuh nah, dijilatnya. Kamih saling banyakanan kambing. Kelas kambing. Lamun disuruh badahulu bajalan, babelok. Kambing kan. Jadi mun di rumah kita nih banyak kambing kaya itu kan. Pusing, ujar si Pegi. Apalagi kambingnya lamak-lamak pulang. Sakali mangaruh, ya bala singa nang kelaparan. Dihirit, sorong badahulu, inya badudi batahan. Diimbai sambil dicatuk-catuk, bakamih bahera. Maka bagus tahi kaya banar majum. Kambing tadi pang. Nang disuaraakannya ya nang ikam makan saban malam, saban bisukan. Nih, nang ini makan katuju banar ikam kan makan mie ini tuh. Itu ngarannya makan suara kambing. Napa ngarannya? Indofood. Napa lagi? Mie, mie napa ngarannya? Cap burung. Ya lah. Itu semalam. Macam-macam ini. Lihat aja produknya. Hanyar kami produk ulahan urang nang duitnya haram. Mun sudah duitnya haram, diulahakannya mie misalnya, kan makanan haram, kita jelas jua. Kada terasa dari situ kan. Maka Nabi sudah menjelaskan, kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Siapa aja pabila makanannya haram, neraka wadahnya, siapa aja. Ada kita wahini asal nyaman sudah, kada tahu haram. Aku ingat Guru Saman bahari kam lah, sidin kada makan nasi lagi, makan roti aja. Kiau sidin Haji Mas'ud, Haji Mas'ud nang di seberang sungai tu, nang tuha, nang rajin mengajar kami kubur tuh. Kiau sidin ke rumah, Ud, jar sidin. Napa, Guru? Anu, coba ulahakan anu roti, panas-panas, anjur kamari. Inggih, inggih, Guru, inggih, Guru. Nah, ini duitnya nah, gasan menukar gandum, galapung, ujar Guru Saman, ini gasan intalunya. Duit tang sidin bujur, Haji Mas'ud meulahakan aja. Mbahnya bulik kena ganal amplop Haji Mas'ud tu, oh, mengauk duit tadi langsung ka kubur arwah kai. Haji Mas'udnya disuruh mengajiakan sehari sejuz di kubur nini dan di kubur kai, uma abah, kan uma julak dan abah julak. Bah julak tu ulun kuitan urang lain membacakan Quran di kuburan tu. Haji Mas'ud meninggal, Adam pulang. Adam meninggal, Salman As pulang. Salman As qadar nang lain pulang. Sidinnya pang di rumah ngirim Quran. Wayah-wayah hari Kamis atau hari Sabtu atau hari Jumat sidin ke kubur jua pulang. Bacakan Yasin. Nang rutin membaca sahajuz dari kubur kuitan diupah urang sebulan sejuta kah berapa tahu. Luar biasa lawan uma lawan abah nang anisykur li wa liwalidaik itu urang tu luar biasa. Banyak aja nang alim-alim tapi yang wa liwalidaik itu kada diperhatiakan. Coba kalau pengangguran kita berokok seminggu berapa nang? Umpama Gudang Garam tu berapa sebungkus? Kali misalnya delapan, seminggu berapa duitnya? Sekian. Umpama 1.000 kan 8.000. Nah, lalu itu rokok kalau adalah kita 10.000 seminggunya memberi makanan lawan urang, pahala gasan arwah abah lawan arwah uma adalah. Aku pikir kada ada, sok aku pikir kaita. Jadi kada ingat lagi lawan kuitan nang dalam kubur tu, kada ingat lagi. Padahal tugas kita kalau sudah mati uma mati abah, kita itu banyak membaca Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Banyak-banyak membaca itu dan basadakah, pahalanya gasan sidin. Diniatakan gasan arwah uma, arwah abah. Amplop itu maunjuk gasan uma lawan abah, udahan itu ja. Kada nang dikiau urang ke rumah sorang, mulai pukul 8 sampai pukul 2. Baca dalail itu, Quran pulang, batahlil pulang, 70.000, banasib pulang, nang disurung kena. Kuaci, kuaci disurung. Doa arwah gasan arwah uma. Jadi uma dikubur, muhanya wajah uma unda nang sudah tinggal gusi ni dikirimi kuaci. Ya, ke acara kakapanjangan maksudku tasampat basi makanan. Maka tahunya sudah syarat makan nyaman, pertama lapar, nang kedua panas-panas nang dimakan itu. Nah, nang ketiga nyaman. Lamunnya dingin kada nyaman, parut kanyang kada nyaman jua, parut lapar, barangnya panas jua, tapi kada nyaman, kahambaran misalnya, atau kemasinan, atau kepadasan, kemasaman, kada kawa jua. Siapa memulakan ini? Ujar mintuha, aku nak ai. Utak jua tembunau. Ngalih ai jar mintuha aku ni pemasin nak ai. Karena mintuha nang pemasin, jadi mulakan ni uyahnya sebuku. Bulah sup, uyahnya sebuku. Bah. Tuahannya gasan kambing. Baik jua pun mun ada jua membari-bari lawan minantu tu lah. Amun kada pernah lalu-lalu membari minantu, sedang ini tu. Itu sedang itu. Anti haramun ala kulli bakhil, tulisannya di muka surga. Nyawa kada dimasuki urang nang pelit, nang apik. Haram urang apik masuk surga. Ada seorang ulama nang kawin, bisi anak, lalu mintuhanya sidin laki bini hidup. Datang ka wadah ulama tadi malihati cucu. Bamalam pulang. Limbah handak bulik, bini tuan guru anak kalo oleh nang mintuha nah, hibak nang bakul baras, gula habang, gula sekar, iwak karing, duit, apa semuanya hibak, membawa bulik ka rumah nah. Kada bahabar lawan tuan guru, lawan ulama balari cium dulu. Nang bini ni bisa banar manyangui apa, uma, kada bapadah lawan laki, padahal duit laki. Habis mintuha tadi nang sabigi gulaan kada pernah membari cucu. Aturannya ya kalo cucu surang. Ada nang hebat lagi. Sudah kadada nang oleh-oleh lawan cucu, umpat manjagaakan cucu, tah ya takada jua pulang. Inya manangis dibiarakan, inya rabah dilihatakan, macam-macam. Lolo gua-gua. Bah. Ini ngarannya nang bujur-bujur mantega. Kada cara Rasulullah kaya apa? Hah? Siapa nang maharagunya? Kai. Ya kan? Mati kai, marina. Tagal ngaran nasib kananak, kai ada aja, kada bisa mahamba-hamba. Nasib dirinya begitu. Sumbahyang itu jua. Apabila sudah ingat Allah khalaqakum wa ta'malun, kadada sama sekali nang managih-nagih dah. Handak sugih. Kan urang sumbahyang tu ja sugih, ya kalo. Ya kalo, wa'mur ahlaka bis shalah wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Lagun sumbahyang, nang sunat-sunat digawi, tapi hidupnya susah. Jangankan membaiki palatar, malah dapur tasewaakan. Misalnya, lamun urang nitu kada ingat lawan qaidul af'al, iya tak? Bujur jua kah Quran nitu ya? Nabi itu bujur jua kah kada kah? Guru nang menyampaikan amalan, membari tulisan amalan ini ya rojak, ya rojak, ya rojak, ini bujur jua kah? Timbul karagu-raguan. Napa lamun inya itu nang tahalang di syirik? Tarasa inya, diri inya nang memperbuat akan sumbahyang itu, diri inya nang maajar. Iya nang dah malihat di sekolahan situ, 10 juta, apa, 10.000 gajian, di situ misalnya 100.000, balas. Aku umpat maajar di situ, jadi 100 pang. Sabab parasanya inya nang maajar, lalu mancari harga nang tinggi. Itu semuanya hasil dari syirik dalam hati. Syirik di hati itu ada. Kada bisa ikhlas. Syirik dua macam. Dalam kitab Ta'lim Muta'allim ada kala. Tandanya urang kada ikhlas menuntut ilmu, sasudah inya alim dikirim ke hutan atau desa. Takawal urang nang bungul-bungul. Nang kadua, tahta amri sultan. Itu cirinya. Coba buka Ta'lim Muta'allimin, buka Ta'lim Muta'allimin tu dibuka supaya sadar diriku nah. Apabila handak bataubat lagi. Urang lain nang membaca kitab tu tahu bahwa diri saurang kada karena Allah menuntut ilmu. Lamun duit nang dibariakan urang tiap bulan lawan kita tu hasil nang haram. Maulah saurang ulama maambil hasil nang haram saban bulan sakali. Mati kena ulama nitu, bini lawan anak pulang manyambungnya. Napa ngarannya tu? Napa ngarannya sambungan tu? Napa ngarannya? Iya, hasil pensiunan lah. Lamun haram, kata-kataku lamun haram. Mengetahui haram halalnya, betakun-takun, dari mana sumbernya, ya kalo? Nang dibariakan urang saban bulan tu sumber dari mana? Maka sudah hadisnya, kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Dan nang kadua, aku sampaiakan pulang, rancak aja pang bahari menyampaiakan mulai di Karatung ni nah. Barang siapa baibadat siang ka malam, ibadatnya napa aja, tapi makanannya haram, sama lawan malukupi intalu wayam nang buruk. Adalah harapan baranak. Munnya pecah, babau. Jadi kita soal parut ini dijaga banar. Parut ini dijaga. Lamun bini ampat atawa tiga, dijagaakan parut anak mintuha. Lamun anak pulang ada lima, jagaakan parut cucu mintuha. Mun handak nang nahap lagi, jagaakan parut umat Rasulullah. Jangan parut umat Rasulullah diburukakan dengan adanya mambari makan nang haram. Naikakan pulang, jangan mamburukakan parut hambanya Allah Ta'ala. Nang ampun hamba Allah, kanapa kita bari nang haram sahingga buruk parutnya? Sarik banar Allah Ta'ala, sarik banar Nabi Muhammad, sarik banar mintuha. Ini zamannya nang luar biasa, urang mancari cagar makan, kada tahu di halal haram lagi. Asal dapat aja. Aku lawan almarhum Guru Haji Husin Dahlan bahari, rancak banar sidin tu imbah tadapat atau baelang ka rumah tu nah, ada pulang ai masalah jar. Nang kaya ini, kaya ini, kaya ini nah, jual beli nang kada sah ini ada pulang ja masalah jar. Unda nah sudah kada kawa lagi bakuriak jar, unda bakuriak jar, urangnya kada banyak jua di rumah. Jadi nyawa aja kena tampulu urang memang mahurung lawan nyawa lagi. Dan anukan bahannya. Anu dasar sakahandak bujur ini urang asal dapat duit aja. Nang kadada kitabnya tah. Nya kalu mintu pang tah, nang ngaran banyak pang urang sekolah ni, banyak kalu lah. Urang nang sekolah kan banyak, ada nang di sini sekolah, ada di sini, ada di sini sekolahnya tah. Lalu kena dapat titel, ya kalo? Nah, tu dapat titel inya. Nang ini nang mambungkas-bungkas hukum nih. Urang minta cariakan kalau ada sapanggal ulama nang mambulihakan nang haram gasan diumumakan kepada urang banyak. Minta cariakan hukum nang kaya itu. Nang ngaran nang urang banyak babaca-baca kitab, buku-buku, buku-buku nih, fakta dapat ada, bajungkainya. Lalu nang sabujur-bujurnya dipadahkan urang pangarasan. Padahal nang ini nang bujur-bujur manjaga kaamanannya. Nang haram tetap haram, jangan diakalani lagi. Nang ini nang manurunakan kaamanan, nang haram dipadahakannya halal tadi manurunakan akan bala. Mahaur kaamanan, mangganggu kaamanan tuh. Tuhan sarik. Maka banyak banar ini. Zakat aja teh kan. Aku lah kisah 20 miskol tah. Guru Sama, Guru Sakrani, 20 miskol tu unda ja sidin manimbang di Makkah tu 80 gram. Mendangar aku di TV, pabila 80 gram kada wajib zakat. Nang wajib tu 84 sekian. Artinya labih tu. Ya, inya tu nang 20 miskol tu bisa kah malihat, bisa kah manimbangi. Ada guruku ini manimbangi sidin. Nah, itu nang nyata nang ngaran baca buku tapi kada baguru, iya kaya itu akibatnya. Ada pulang nang ucap, selesai pengajian ini, ya, selesai ceramah ini, masing-masing masuk toko buku, belilah buku, baca. Buku siapa gurunya? Lalu banyak ya nang ahli pender banar aja. Tapi lawan kita kada barat pang. Asal sarumahan kita sudah. Mau dipadahi, mau menurut, selamat aja sudah. Mun kita mengurus rumah urang, kalau pina dicucul urang rumah kita. Nang ngalih banar nang di rumah sorong jua nah, katuju membaca buku. Lalu di rumah aja tah kada bakacucukan. Ujar nang ini kita batahlil, ujar nang ini jangan batahlil. Sarumah. Padahal peraturan tu ada kalo lah. Pabila ujar uma lawan abah ini wajib dilaksanakan. Ya kalo? Apabila ujar guru ini, abah lawan uma lawan anaknya cucunya laksanakan. Itu kalo peraturan sudah. Ya kalo? Pabila ujar laki ini, laksanakan. Jadi anak taat lawan uma bapa. Bini taat lawan laki. Sabarataan taat lawan guru. Itu kalo peraturannya. Nah, napa aja dalam hadisnya tah? Laisa minna man lam yarham shaghirana wa yuwaqqir kabirana wa lam ya'rif li alimina haqqahu. Itu kalo hadisnya. Mun sudah nang tuhanya ini kada manurut lawan urang alim, anak kada taat lawan kuitan, bini kada taat lawan laki, yes. Laisa minna, bukan jalan unda jalan. Bila kada jalan unda, bid'ah ngarannya, dolalah ngarannya, sasat ngarannya. Nang kaya apa aja sugihnya nang ngaran bini itu tetap di bawah anaknya, minta Allah Rasul. Mun bini di atas, nang laki di bawah, kira-kira tungkat patah kada? Puan? Nah, iya ini. Panjuluk labah. Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atun. Hadis Nabi, saumur hidup satu kaum kada bisa beruntung lamun nang memegangnya adalah bini-bini. hadis Nabi. Jadi jangan sampai rumah tangga kita ini laki kalah lawan bini. Artinya mamilih bini nang mau manurut lawan laki. Lamun watas inya kada manurut, mencari nang lain aja, walau tanum. Ngalih banar ikam takuni Guru Usup nih. Mun takana bini kada manurut nitu, kada mau guring ya kalau Guru Usup. Hah? Coba lamun inya manurut, ya Allah, taguring-guring. Memang tugas bini taat lawan laki, batasnya tahu aja pang sudah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq itu batas. Kada boleh kita inggih pun lawan makhluk lamun watas tasalah lawan Tuhan. Ayo nyawa masuk golongan daun pisang berataan. Kalau tidak nyawa nda bunuh, jangan mau. Napa mun cagar bakawan lawan ulat bulu? Kada pun. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ada batas sudah. Umur di tangan Allah jua, kada di tangan urang. Nah, kemudian pengetahuan makrifat ini hakikat makna dua kalimah syahadat. Jadi kalau syahadat nang dibaca itu asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itu bacaan muntung. Walaupun pahalanya menghapusakan akan dosa 24 jam, ya kan? Walaupun menutup akan pintu nang tujuh, pintu neraka, itu masalah itu. Tapi nang penting di sini itu dibicarakan sidin nang sabanar-banarnya makna asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Rasulullah itu mangaji akan makrifat. Jadi apabila urang membaca syahadat kada mangaji ilmu makrifat, itu ngarannya kada tahu di nang sabanar artinya. Apabila nang sabanarnya kada tahu, takacak nang sasalahnya. Kada bujur lagi bacaan muntung kecuali dengan menuntut artinya. Ya, jar urang bahari sifat 20. Di kitab sini kan ajaib jua lah. Sifat 20 itu misalnya wujud ada amalannya langsung. Qidam ada amalannya langsung, itu nang ajaib kitab nih. Ada nang kitab nang lain-lain itu kadada. Membuat nang apabila wujud amalannya ini, qidam amalannya kadada. Komplit di sini. Lawan ciri-cirinya tah, urang nang kenal lawan wujud cirinya ini, nang kenal lawan qidam ciri-cirinya ini. Jadi kita kawa menodeng-nodeng di badan kita nah. Adakah ciri itu? Munnya ada, alhamdulillah, aku sudah termasuk mengenal Allah di sifat qidam misalnya. Kan wujud semalam apa amalannya? Senantiasa ingat. Qidam senantiasa syukur. Baqa senantiasa ingat mati. Itu kalau itu di antaranya semalam ya kalau. Nah, nang itu dulu ingat lawan Tuhan senantiasa. Syukur senantiasa. Ingat lawan mati senantiasa. Kada usah ketiganya, ingat lawan mati aja sedikit udah bagus manusia nih. Nanya ingat lawan mati bagus nih ya. Maling karatan menyuntan ingat lawan mati, lapas. Kada jadinya malapas, kada menyuntan lagi. Nang jadi bebangat nih, asalnya maling naik jadi perampok, menjadi perampok naik pulang jadi apa orang tahu. Kalau dasar kada ingat di mati jua. Tuh di rumah sakit saban hari ambulan datang keluar. Saban hari. Lamun kita pikir nang kaya itulah ada kananak, ada urang tuha. Aturannya pagawai rumah sakit itu nang ai Bilang ibadat saja gawiannya, sabab urang nang sakit luar biasa, halulung-halulung kasakitan. Urang nang mati malihat sendirinya, aturannya pegawai rumah sakit itu cucuk banar kalau menjadi wali Allah Ta'ala. Tapi lamun inya kada ingat dirinya mati, sumbahyang aja kada. Dokternya kada sumbahyang, perawatnya kada sumbahyang. Sudahnya sasuruhan biasa aja, nang tukang kakarik aja. Kada ada kisah sumbahyang, kada ada kisah lagi. Malam-malam kalalawan tatawaan, gelagapan tatawaan, kada tahu kisah lagi nang di hadapan kamar sorong nih, urang kasakitan parah. Sorong barami-rami di ruangan situ. Dasar kadada didikan agama jua nih. Sekolahnya bukan madrasah. Apabila kada madrasah, asalnya iya udah. Kelas kambing tadi kan. Jika telah diketahui kewajiban ma'rifatullah Ta'ala atas tiap-tiap mukallaf, lamun sudah tahu, pabila balig, baakal, bini-bini, laki-laki, wajib mengetahui Allah, maka diketahuilah olehmu bahwasanya artinya ma'rifat yaitu itikad. Artinya itikad itu kamantapan hati yang jazam, kada berubah-ubah, lagi muafakat pada hak, bujur pulang dengan dalil. Jadi ampat lah. Pertama, iktikad yang jazam, satu, jangan ragu-ragu. Dua, bujur. Tiga, ada dalilnya. Lamun iktikadnya kada jazam, lain makrifat ngarannya. Jazam jua, tapi salah, lain jua. Bujur jua, dalilnya kada kawa jawab, kita kada tahu apa dalilnya, kada tahu. Ya, kita balum makrifat jua, masih berdosa lagi. Kada salahnya dari siang malam belajar makrifat walaupun alim sudah. Dan dasarnya ilmu makrifat apabila sudah dapat itu kada sing dulakan. Kalau burung nang di sala batang paha ikam tu kada dulak kawin lah. Kalau urang-urang nang sugih itu kada dulak lawan duit, maka urang nang alim makrifat kada dulak dari manuntut ilmu makrifat. Malahan nang paling handak banar manambah itu yaitu urang makrifat. Kalau urang nang sugih bisa jua inya dulak, urang kawin bisa jua. Ya Allah, jua sudah ya, nak guring mau kuyuh banar. Ham, tapi lamun makrifat ini, kata lagi, inya kalu nyaman banar, nyaman dari segala macam. Oleh sebab itu, dalam surga, nikmat nang paling nyaman memandang Allah. Memandang Allah itu sakadar makrifat inya kepada Allah waktu ada umur di dunia. Apabila banyak umur diisi dengan makrifat, berhasil, maka di sana kena lawas dan nyaman memandang Allah. Cuma manusia ini tadi katuju lawan duit, lawan pangkat, lawan bini, lawan kulawarga, lawan jiran, lawan kakawanan, lawan kebun, lawan sawah, macam-macam. Hobinya banyak hal lain. Jadi urusan makrifat kada diparhatiakan. Masuk surga jua kena kada malihat lawan Tuhan. Malihat jua kurang nyamannya. Ujar ulama nang benar, kalau kita masuk surga maunting bidadari, di dunia ada aja bini sudah. Artinya ada aja sesamaannya. Banyak kan urang kawin tu cos itu ya Allah. Ya Allah. Nah, lamun maunting misalnya ranjangnya itu di sini ada aja ranjang. Memunting makanan di sini ada ja makanan. Sup buntut, kikil, ada aja, rawon. Kalau di Saruanan adalah ada urang menyurungi rawon, ujar bebinian, napa makanan dari India ya. Nasi rawon ya kan. Sebab India tu hanya menyanyi rawon. Amun memunting pulang hawanya, di dunia ni ada jua hawanya nang banyak dipasang AC dan sebagainya tu kan, rasa sedap, ada aja kah. Jadi kita tu ngarannya tahsilul hasil. Nang sudah dirasai di sini, kenapa diunting pulang di sana? Lamun melihat Tuhan kada pernah am di sini. Jadi ini yang difokusakan di ini aja, yang ditujukan sini aja nang balum bisa dilihatnya. Ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar ini nang penting. Apalagi umur nang kaya aku ini, 62, 63 ini, jangan dibuang ke lain lagi sudah. Matinya ada handak belajar tajwid ke lain, ada handak belajar fikih ke lain, ada handak belajar apa lagi tafsir ke lain jua. Ada handak belajar menulis ke lain, ada handak belajar hadis ke lain. Umur seorang sudah di ujung, di ujung sudah umur di ujung. Ya kakontrakan teh sudah parak banar habis. Kada hakun nang ka balakang lagi mata, mata ka balakang, anak penghulu. Nang penting lawan aku sekarang itu terhibur dada. Itu nang penting lawan aku sekarang. Aku handak mati basyukur lawan Tuhan. Aku kada handak mati sabar, kada handak. Aku handak mati syukur. Jadi aku butuh hiburan, butuh hiburan. Matinya apabila urang baelang, watas kada menghibur. Maaf aja jua, kada kawa lagi sudah. Kada kawa lagi. Maaf aja. Putus hubungan dengan nyamuk. Mun datang, mun baelang kan menambah pikiran sorang. Ada urang tah nang dicari wayah ini nang mahilangakan kusut nang dalam kapala kita nah hilang, limbah ada inya hilang kusut. Lamun watas manambahi kusut ada. Di ujung sudah ada, di ujung. Ini nah kalau aturannya tadi istirahat aja. Artinya kada kawa melajari kah? Napa lamun guyang-guyang bakas suntikan nang menurunakan kalsium ngarannya. Itu nah mual, lalu makan sedikit ja, sesuapan dua suapan aja makan. Mual artinya apa? Mula-ula parutnya nah. Darah turun, anu jua lah, mahurat jua lawan mauk jua. Jadi kajajeng dituntun, kaluar jajeng dituntun jua lih binian. Taguring satumat tadi, amat taguring digarak lih binian. Asar sudah ya, asar sudah. Malam tadi singgulnya menala, halulung, halulung. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, semalaman bujur malam tadi. Sakit banar kan. Si kistanya nini nah, nya kista itu kan model bisul, andaknya di ginjal, banyak banar. Banyak iya banar buah anggur tu pang nah, di dalam lawan di luar. Isinya tahu lah ikam banyu. Model malatup tu ada banyu di dalamnya. Kalawasan banar baubah jadi nanah. Waktu maangkut nanah nini, iya nini nang sakit banar nah. Limbahnya maangkut nanah nitu kena naik pulang jadi danur bacampur darah. Limbah itu pecah. Nah, limunnya pecah nitu batulisan di hadapan rumah telah meninggal dunia Haji Ijai Sakumpul, akan dimakamkan azan asar. Itu ya sudah perjalanannya, memang kaya itu perjalanan, apalagi umur 62, 63 jua sudah pas aja kan. Jadi kada kawa dibuang-buang lagi umur nang ada ini. Jadi aku tuh maharapakan lawan Allah Ta'ala, ikam saksinya, anu nang rami-rami aja dah, nang dikisahkan nang rami aja. Kalau soal nang kada rami jangan dikisahkan. Kisah Ami timbang-timbang mubazir kada. Urang handak mati syukur, ini kada. Bah, jar. Napa? Ulun anak pian di anu, napa? Ulun masuk rumah sakit, handak baubat. Adalah pian anu duit utang ulun, atau ulun minta, ulun kada kawa bayar jua 10 juta. Han? Dalam hati ni nang telepon bunyi nini, cek datang. Sakalinya rocik, cik. Putus hubungan dengan nyamuk. Kada pang watas menambah pikiran, kada lagi. Kada. Kada ampihan lagi sudah, biarnya disarikinya apa-apa jua. Surang kena makan gitunya jua. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا مقبولا وقلبا خاشعا متواضعا ورزقا واسعا حلالا طيبا وشفاء من كل مرض وداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها.